Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordik. Nipaqannginnatta. Nipaqarpugut, yes. Tusaasaqanngikkaluarluta, ajunngilaq. Tamassi tikilluaqqagitsi Ilulissat timersortarfianinnut. Maannakkut angutit inersimasut futsalimi illup iluani nunatsinni pissartanngorniunnerat ingerlanneqartoq, immikkoortut aappaat takusinnaasarsi tassaavoq maannakkut saassussisut aappaluttunik taartunik kiateqartut kiisalu IT-79 Nuummeersut kiisalu I-69 sungaartunik ajortunik kiateqartut Ilulissaneersut unammipput I-69 kiisalu IT-79. Maannakkut soorlu skærmimi takuneqarsinnaasoq IT-79 immikkoortumi siullermi sisamanik isertitaqarsimalluni siuarsimavoq, I-69 ataasiinnarmik isertitaqarluni kinguaqqasoq. I-69 iliuuseqartariaqarpoq. Nipaqarpugunngooq, qanoq isumaqarpit, I-69 qanoq iliortariaqarpa? Angummanniassaguni. Taamaakkaluartoq Rene Thomsen isertitani siulleq isertillugu maannakkut isertitsivoq. Tusaasaqarniarnerput maani ajornartorsiutigilaaratsigu kisianni taamaakkaluartoq. Suu. Oqaluttuut misilikkaluassavarput. Uani peqannginnami tusaasaqanngilaq. IT-79 aamma periarfissarsiuleraluarpoq. Minik Amundsen isertitseriaraluarpoq, Atti Frederiksen maannakkut. Tassa I-69 illersuineq siulliuttariaqaraluarpaa. Illersuinngilaq. Tassami. Annerusumik illersuineq siulliuttariaqaraluarpaa taava saassussineq kingulliullugit ila. Massakkut ammavallaartutut uanga nalilersinnaavara unamminerup. Tassami illersuineq unammersuarnermut tamatigut pingaarnerpaajusarneq. Nippannissaata tungaanut illit oqaluttorujuulaarniarit, qalleraappallaassaqaagut. IT-79 periarfissarsiorpoq. Qeqqanooriagaa apuutsinngippaat Mikap siumut Attimut, Atti miluutsinngilaa. Nippappugut. Yes. Nippakkaluaqaaq. Kisianni qameqqippoq. Kisianni tassa ajunngilaq. Kassannguaq Zeeb maannakkut saassussiniarsaripput IT-79-ikkut. Imminut tusaaninni nalunartorujuuvoq kisianni ajunngilaq. Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq. Taannguaq. Mørk. Ilias Rosbach, Kassannguaq Zeeb. Kassannguaq Zeeb, Ilias Rosbachimut. Kassannguaq Zeeb. Jørgen Kreutzmann, Ilataannguup tunniuteriagaa iluatsinngitsoq. Iluatsip. Quppassimanerpugut. Soorlu iluatsippasippoq. Isilillugu oqalunniartaa. Saa. Massakkut I-69. Unammisut. IT-79, aamma I-69. IT-79 siuaqqavoq arfinileraarluni. I-69 ataaseraaqqasoq. Maannakkumut isertitsisut. Nunap. Tassa Jørgen Kreutzmann, Hans Karl Berthelsen, Marco Lynge, René Thomsen, Kassannguaq Zeeb kiisalu Minik Amundsen. Inuit ataasiakkaat aalajangersimasut taakkartornissaannut oqaatigiuminaappoq. IT-79-ip arsartui piareersarluarsimallutik siammasissumik inuit ataasiakkaat immikkut taasariaqarpallaanngitsumik arsarput. Suu. Soorlu assersuutigiinnarlugu maannakkut immaqa uani Sikiarmimi ungasittumik takuneqarsinnaavoq iligiit qanoq iliorunik ikani, paarlatsit issiasarfiit tunuanni qanoq arsariaaseqarsinnaanerlutik aamma isumaqatigiissusiorniartarput iligiit ilai. Tassa taamaappoq. Ukua tunuaniittut titartakkat malillugit qanoq iliornissamik isumaqatigiittaqattaarput. Peter Mørch, Elias Rosbach, Carl Peter Street. I-69 angummanniassaguni immaqa ikumanerusariaqarpoq. Tassa illersuineq siulliuttariaqartutut immaqa eqqartorsinnaavaat. Taava saassussineq. Taanna saassussimineriataarnermi isertitsigineqaqattaarput. Kisianni aamma IT-79 arsartui arsarluartorujussuupput, aatsaannguaq soorlu isertitat kingulleq. Nammineq inuup suliaralugu isertitarivaa kusanarluinnartumik. Arsartut pingasut aneqquteriarlugu. Tassa taama akeqqat arsarluartigippata oqaloqatigilluarluni qanoq iliupalluttaqattaarluni. Suu. I-69-ip atorsinnaavaa akeqqat illersorniarunik qaninneruniarunikkit oqaloqatigillutik. Kina sumukarpat malillugu imaluunniit uanga paariinnaruk soorlu tamakkua oqaatsit atorlugit. Akiuussinnaasariaqartussaapput. Malinnaaniassagunik. Kisianni kampi siulliit aatsaat ingerlavoq. Una unammineq ajorsarfigissagaluarukkuluunniit aamma aqagu allanut unamminissaminnut semifinalimut anguniarsinnaanermut periarfissaqartussaapput straffemik isertitseriassappat. Naamik, målmand marloriarluni attoramiuk. Nå. Målmandimooqqittooramiuk. Massakkut IT-79 imaattussooq. Hans Karl Berthelsen. Kisianni tunniuteqqaartussaassavaa målmandip marloriarluni attorsimagaagu. Suu. Arsaq tunniuteqqaartussaasarpoq. Qanoq iliuuseqassappamita. Iserteriarpaa. Iserteriarpaa. Tassa maannakkut nippassimassagutta eqqaasinnaavara, maani Ilulissat timersortarfiani Kalaallit Nunaata Radioata atortui, KNR atortui, sarfaaruteriasaaraluarmata taamaattumik aallakaatitsinermi attaveeruttoqaraluarpoq arsarneq kisianni ingerlaannarnikuuvoq maannakkullu arsarneq malinnaaffigisarput. Ingerlassinnaanngoqqipparput qujanartumik. Suu. Skærmikkut aamma takutippaat taanna ajoqut Renikkut Hans Karlilu qanormita isumaqatiginninniarpat. Mianersoqqussummik nittamineqaqqammerpoq Qaassuk Lundblad. Mads Ole Petersen, siumut, siumut, iluatsinngilluinnarpaa. Suu. Kisianni Malik misilittagaqarluarpoq. Suu. IT-79 målmandi. Siuapillannermimut pinngitsoortippaa saassussinneriarlugu. Massakkut I-69 periarfissarsiorpoq. Suli. Thomsen. Hans Karl Berthelsen, René Thomsen. Innkap. Piginnarlugu. Malik Mikaelsen. René Thomsen. Uniulaalaannguarpai. Saamminik. Tassa una unammineq qanorluunniit inerneqaraluarpoq suli uku unammissat tamarmik periarfissaarput semifinalimut angussinnaanissaminnik. Kisianni taava eqqartortariaqarpaat sukkut pitsanngoriassanerlutik. IT-79 massakkut arsarluartorujussuuvoq. Suu. Aammalu paarlagiaannerit eqqarsaatigalugu. Sungiusimarpasippaat assut. Suu, futsali aamma suusup paasilluarsimarpasippaat. Malik Mikaelsen. Hans Karl Berthelsen. Nick Johansen. Johansen periarfissarsiorpoq. Marco Lyngep. Assersorlualaarpaa. Malik Mikaelsen. Kingullermi IT-kkut målmanditut paarlaappaat, immikkoortumi siulliup minutteritinneqartussat affaata missaa qaangiummat naluara. Suu. Massakkut aamma taamaalissanersut. Lars Ole Olsen periarfissarsiulaarpoq. Mads Ole Petersen. Arsarnerup qanoq ilisinnaanera oqaatigiuminaappoq. Suu. B-67-iliaasut, IT-79 taama siuaqqatigiitilluni. Massakkut annertunerusumik saassussinissamut periarfissanik ujartoorujussuannginnami. Suu. Arsaq paariinnarlugu immaqa piniarsarineruaat. Taavalu aamma I-69 tiguaat arsaq tassami tikinniapallattarpaat. Suu. Periarfissinnagu arsarnissaanut. Timersortarfik ulikkaaqqagaluaqisoq. Suu. Maannakkut kisingajattoq oqaluttuuvugut. Suu. Nipaappoq assut. Angerlarsimasut immaqa kinguaqqanerat tassunga aamma pissutaaqataalaarpoq. Carl Peter Street. Elias Rosbach. Lars periarfissarsiulaariarluni Carl Peter Street. Ai. Elias Rosbach. Carl Peter Street. Ila Tuannguaq. Ila Tuannguaq. Ila Tuannguaq. Time out periarfissaalaarsinnaagaluarpoq immaqa I-69-imi. Suu. Angumanniassagunik imaluunniit una taama kinguaqqatigineq ajorsartutut naliliinnariarlugu aqagumut unamminissaminnut naluara sipaarusukkussimanersut kisianni ikumanngillat immaqa kinguaqqaneq annertulaariarmat. Suu. Kampili aallartimmat, unammineq aallartimmalli malinnareerpoq. Aamma takunikuusagut malillugit ilimagaluarakku aallaamanerullutik tassami sukataarnerullutik. Ala Atti isertitsigalugu suu tassa. Suu. Maani anngunniunneq eqqarsaatigalugu unamminerit naligiiffiukannersutut inissisimaleraangata ikumasartorujussuugaluarput. Suu. Sukataarusussuseqarpasillutik imminut pilliutigisaqattaarlutik. Maannakkut taanna atunngilaat. Marco Lynge. Maannakkut saamma isertitsivoq. IT-79 arfineq-marloraartillugu. Isertitami aappassaat Marco Lyngep isertippaa. Suu. Assaam teknikkerit taanna. Suu. Assorujussuaq. Aamma siornatigut aamma NÛK-mi arsaq takunikuuara. Aap. IT-79 arfineq-marloraartillugu isertitsivoq aappassaani Marco Lynge. Tassa Nuummi taamatut periarfissaarnera holderpassuarnik inerneri takuneqarsinnaalluarput. Unammisaqattaarnermi misilittagaqarneq. Suu. Eqqarsaatigalugu Tassa Nuuk holderpassuarnik arsartoqarpoq, taamaattumillu imminnut unammiuaarsinnaanermik periarfissagissaartarlutik. Uani soorlu unammineq assersuutigiinnarluni takuneqarsinnaalluarpoq. Piareersarsimassutsikkut qanoq taanna sunniuteqarsinnaatigisoq unammisaqattaarnermik ingerlatsisarneq arsarnerup kusanassusaanut sunniuteqangaatsiartarmat. Hans Christian Boller isertinneqarsimavoq aamma kiisalu Minik Amundsen. G-69 periarfissarsiorpoq. Tassa takusinnaasara malillugu IT-79 imannak holdimi kædeni taaneqartartut taakku inuit sisamat iluittut taarseqattaarnagit, inuit marlukkaarlugit taarseqattaarpaat akulikinnerusumik. I-69-illi arsartui taakkuinnangajaanerusut atoqattaarneqarput. IT-79 massakkut periarfissarsiorpoq, Anders Carlsen. Ala. Uatsinngikkaat massakkut I-69 målmandiata Mikap Clausimut, Clausi. Ulloriaq. Niklas Pedersen iluatsinnaguli. Tassuuna unammersuarneq oqaluttuaqqilaassagukku tassa aallarteqqammerpoq, futsalimik angutit inersimasut illup iluani isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat timersoqatigiiffik Nagdlunguamik ukioq manna 75-inik ukioqalerluni nalliuttorsiortumik aaqqissuunneqartoq. Tassunga tatillugu una unammineq naammassereerpat unamminerup tullia aallartingajalernerani aaqqissuusut akisussaasuat, aaqqissuussineq pillugu apersulaarumaarparput. Frispark. Dommeriusup Daniel Jakobsen periarfisseqqaaramiuk. Tamatuma unakkumi qanoq isumaqatigiissummik ammaaniarsarissappat frisparkimi uani. I-69-ikkut marlunnik frisparkiliorsimapput. Isimminnerluppa. Saa. Thomas Geisler, Ulloriaq. Målmandiat aamma kingullermik immikkoortumi siullermi taamatut paarlaanikuupput målmandit assigiimmik arsarnissaat anguniarpasillugu IT-79-ip målimiittortik paarlaassimavaat. Aamma suliaqarujussuannginnamik målmandi. Suu. Hans Christian iluatsitsinngitsoq paarlatsilerput, inuit marlungaasiit aamma IT-79 massakkut aamma paarlatsipput. Marlukkaarlutik taakku paarlaattarput. Suu. Thomas Geisler, Ulloriaq. Møller. I-69-imi aamma inuk nutaaq isertinneqarsimasoq tassaavoq Søren Peter Olsen. Taarserteqqipporlu. Mads Ole Petersenimik. Minutsit arfinilinngulivipput unamminerup naammassineqarnissaanut. Qanoq iliuuseqartariaqavissoraluarput I-69-ikkut, suu, kisiannili taanna massakkut ikumassusaanik takuneqarsinnaanngilaq, immaqa uani unamminermi ajorsarneq akueriinnarsimakannerpaat. Unammineq tulleq tassaavoq nalunaaqutaq arfinernut G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq, kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, kiisalu unnugu nalunaaqutaq arfineq pingasunut unammissapput B-67 Nuuk aamma K-1933 Qaqortoq. Tassa eqqaasinnaavarput illoqarfiit tallimat pissartanngorniunnermut massakkut peqataammata holdi arfineq pingasunik peqataaffigineqarpoq. Nuumminngaanniit holdit pingasut angunnikuupput. Kassannguaq isersimanngiffeqangaatsialaariarluni iseqqissimavoq. Elias Rosbach, Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq Mørch. Ara, uani takusarput malillugu isumaqatigiissummik misiliipput. Suu. Aamma iluatsikkaluarpaat målip tungaanut arsaq ammaraluarpoq. IT-79. Thomas Kastner. Periarfissarsilluaraluarpoq. Målmandilli sassarluarneratigut isertitsisoqanngitsoorpoq. Nick Johansen, Thomas Kastner. C-69 massakkut saassussineq tigunnguatsiarpaa tunuarteq, kisianni tunumut ingerlarujoornera malillugu aamma IT-79 malerusaarpai baanip affaata takanani. Suu. Tassa IT-kkut aallarteqqaarnermisuut taama presseritiginngillat, immaqa. Suu. Nukissani sipaakannerfittut siuaqqangaatsiarnertik atorniarsimavaa massakkut. IT-79 massakkut periarfissarsiornialerpoq, Jørgen Kreutzmann. Nummer 6. Ilataannguaq. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Kassannguaq Zeeb. Jørgen Kreutzmann. Ai. Sinnikka I-69 periarfissarsiorpoq. Nick Johansen. Nick Johansen. Periarfissarsiulaaraluarpoq. Akerliutingaatsiarpoq. Tassa taamaannerusaraluarput. Suu. Leo isertinneqarsimavoq, Leo Jørgensen. Tunniuteriaraa iluatsinngitsoq. Eqqissiallalaariarlutik. Kassannguaq Zeeb. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Tuaviuteqannguarani Kassannguaq aqertisorujoorpoq. Tassa aamma taanna una soorlu pivuulerluni tunuata tungaanut tunioraatorujoorsinnarluni. Saassusseriaatsinik assigiinngitsunik misileraaffittut maannakkut IT-79 atorpasippaa. Suu. Arsarlutik pingasut taarserpaat. Unammineq naligiiffiungaatsiartillugu tamakkua saassusseriutsit. Ilini tunivaa killormut. Suu. René Thomsen. Tunuaniittoq ilini takullugu. Team timeout. Suu, I-69-ikkut. Ai, imaluunniit IT-79. Ai, I-69-ikkut team timeout massakkut. Suu. 7-1. Maannakkut. B-67-eqattaarniarsarinnaavippakka Nuummioriarmat utoqqatserpunga. IT-79-imi isertitsisut tassaapput Jørgen Kreutzmann, Hans Gert Berthelsen, René Thomsen, Kassannguaq Zeeb, Minik Amundsenilu ataaseraarnikut marloraarsimasuuvoq Marco Lynge I-69-imilu isertitsisuulluni Aputsiaq Jakobsen. Tassa tullinnguuttut unammissaanut pissanganaalupput ilaa. Suu. Unammersuartarput imminnut. Pisarisimalluarput. Thomas Geisler. Mads Ole Petersen. Atti Frederiksen. Atti aamma arsarnerujuusaraluarami massakkut. Suu. Arsarnikut. Marluupput. Hans Karl. Iluatsitsinngitsoorsoq I-69 periarfissarsiornialissaaq. Hans Christian timimut nukittoorsuusarami. Suu. Imaaliallaannaq orlutitassaasarunanngilaq. maangajalluinnarput. Sukkasuumik tunioraateqartarnermikkut. Minutsit marluk affarlu qaangiuppata unammineq unaassooq. Hans Karl Berthelsen saamimmik isertitseriaraluarpoq. Mika Olsen. Ante Frederiksen. Soorluuna unamminerup naammassinissaa utaqqikannarneqaannariartuaalerujoortoq. Suu. Nick Johansen. Aamma unamminissap tullia eqqarsaatigalugit målerpassuarnik ajorsarnaveersaarnissaq. Suu. I-69-ip anguniarsinnaavaa, uani ajorsaraluarunilluunniit suli semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaqarput, aatsaammi una unammineq siulleq uani unammersuarnermi ingerlanneqarmat. Mads Ole Petersen, Thomas Geisler, Aputsiaq Jakobsen. Suu. Hans Karlillu ajornartorsiutiginagu. Suu. Tassa misilittagaqassuseq tassuuna aamma takuneqarsinnaasarpoq Hans Karlikkut qangarujussuarliliaasiit tassami. Ukiorpaalussuanngorput, suu, isikkamik arsaannermi pitsaasumik takutitsisartuullutik, taamaattumik taamatut Hans Karlikkut ittunut imatut ajornanngitsigisumik saneqqusseriaraluarsinnaanerit. Naluara qanoq iluatsitsigisinnaasarnersut. Tassa aallartilermata eqqaariikkatsitut sunniuteqarluartussaareerpoq. Suu, ilaana. Ajornartorsiutigereerpoq. Minutsit ataaseq affarlu qaangiuppata unammineq naammassineqassooq. Kiisami målmandertik siumut ilaatilaarpaat. Suu. IT-79-ip. Hans Karl Berthelsen, René Thomsen, målimiittorlu Nikkiusimassanersoq normua takunnginnakku. Nick Hansenniusimasinnaavoq, suu, taamaappoq aamma. Aap. Minutsit ataasiinnanngorpoq. Minutsit ataasiinnarpoq. Massakkut saallarmi talerpiata tungaani IT-79 ingerlaterujoorpaat. Nick Hansen, René Thomsen, Hans Karl Berthelsen. Måleriaatigaluni. Ala. Ej! Mads Ole Petersen. I-69 marloraartillugu isertitsivoq. Ungasiakkaarpaa. Tassa taanna, målmandi ilaatillugu. Suu. Arsaannaaneersarnissaanut pisariaqartarami. Suu. 7-2. 72. Aamma 7-2-mik oqarpunga. Nummer 8, Mads Ole Petersen. Misilerpasikkaluarput uani aamma unammisut ilaasa sungiusagarisinnaasarpaat aallartinnermi aallarteriusiorneq soorlu. Suu. Aamma uani misilingajappassikkaluarpoq IT-79-ip taanna. Tassa uani unamminermi ingammik unammisut taama naligiittoqartigitillugu. Tamakkua periutsit assigiinngitsut, arsaqatigiittut saassussiniarnermi ilinniarsimasat. Tassa nalitoorujussuarsinnaasarput. Suu. Iligiinnut sunniuteqartorujunnarsinnaasarput. Sekundit 15. René Thomsen, sekundit marluinnaat periarfissarai. Unammersinngillat, taamaalilluni unammineq naammassineqarpoq, IT-79 Nuuk arfineq-marloraarluni ajugaavoq. I-69 Ilulissaninngaanneersut marloraarlutik ajorsartut. Unamminermi uani unammisut imminnut qujaffigeqatigereerpata unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassooq. IT-79-ikkunniit tooratarsinnaavoq. Suu. Hans Karlioratarsinnaavoq. Suu. Kisianni aamma una anisoo marlunnik isertitsisoq. Suu. Lynge. Aamma taannaasinnaalluni. Mark Lyngeoratarsinnaavoq. Aap, marloraartuugami imaassinnaasoq man of the matchinngortoq. Suu. Kisianni tassa aqqusinermi aalajangissuaa soorunami. Kampens spilleritut toqqarneqarpoq. IT-79-iminngaanniit nummer 19, Minik Amundsen. Minik Amundsen aamma mooria Konjari toqqanerat nalaani mooria kusanaqigami. Aap. Taava aamma arsarnermi immaqa isersimanerpaanut ilaakannerpoq. Suu. Tassa unammineq una naammassisoq qujaffigeriarlugu unamminerup tullia aallartingajalerpat aaqqissuisut Nagdlunguumi akisussaasua unamminerup aallartinnginnerani una aaqqissuussaq pillugu apersulaarumaarparput. Teknikkimik ilinniarfik, Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.